Ministru Obras Públikas Samuel Marçal promete sei rezolve problema eletrisidade ne'ebé durante ne'e sempre mate lakan. Maibé nia dehan, labele rezolve situasaun ida-ne'e ho tempu badak, maibé sei liuhusi prosesu ida, tanba demanda sa'e ba beibeik, no mós tanba distánsia entre subestasaun ida ho seluk dook liu. Enkuantu daudaun ne'e Ministériu planeia ona prosesu tenderizasaun, aumenta suplasaun iha fatin hirak ne'ebé ahi mate lakan beibeik, liuliu iha munisípiu sira. No iha Dili, hahú ona hakoi fiu iha rai okos. Espera iha fulan ida-ne'e nia rohan, bele hahú halo testing, inklui subestasaun boot ida, ne'ebé kuaze finaliza ona iha Comoro, atu iha Dili bele minimiza ona ahi hodi labele mate lakan. Governante ne'e mós husu deskulpa ba povu tomak, tanba ho projetu alargamentu estrada iha Dili laran, dala ruma afeta ba ahi tenke mate no bee tenke maran, maibé ida-ne'e hodi hadi'a nasaun, tanba tinan 2029, Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Simeira ASEAN. Eletrisidade nian, ohin temi mós kona-ba ahi mate, ha'u rekoñese katak ida-ne'e la'ós ita atu rezolve iha tinan ida rua nia laran. Ne'e prosesu ida ke ita sei han tempu, tanba iha problemas rua. Ida tan mate tanba demanda ne'e sa'e ba beibeik, ne'e problemas ida. Segundu, tanba distánsia entre subestasaun ida ba subestasaun ida ne'e mak dook demais. Tuir téknika dehan katak labele liu husi másimu 30, la, normál ne'e bele 25 kilómetrus de'it. Tanba ne'e mak daudaun ne'e ami halo ona subestasaun ida planu, iha prosesu tenderizasaun ba aumenta iha Hareluku, ba faze sira rai sira ne'ebé mak mate beibeik, liuliu hanesan iha Natarbora, iha Ermera, iha parte Batu Kerbau nian ne'ebá, atu aumenta tan subestasaun balu, no mós iha Aina, Suai ba Manufahi ninian. Tanba área sira-ne'e mak ahi barak, depois mate beik, entaun ita presiza halo tan aumenta subestasaun. Neineik mós ita sei haree munisípiu sira hotu sei bele aumenta subestasaun balu para bele minimiza ahi mate. Dili, ita komesa hahú ona underground. Fiu iha rai okos, ita hahú la'o ona, espera katak fim de fulan ida-ne'e ita bele halo hahú testing. Ho mós subestasaun boot ida ne'ebé ke ita kuaze finaliza ona iha Comoro. Entaun, rua ne'e hotu funsiona, sei inaugura iha fim de fulan ida-ne'e nian. Entaun, ita bele dehan ba iha Dili, ita bele minimiza ona ahi atu mate beibeik. Tanba enerjia ita-nia demanda mós iha Dili ne'e boot tebetebes. Entaun, ita iha backup ona, subestasaun ida iha Comoro, bele backup ida kamian nian. Ho tan underground, entaun ita espera katak ahi sei la mate beik, ha'u mós husu deskulpa ba povu tomak, tanba ho alargamentu estrada, dala ruma ahi tenke mate, bee tenke maran, buat sira-ne'e hotu, maibé ida ita tenke, ida-ne'e duni ita tenke halo para ita bele hadi'a ita-nia sidade halo di'ak liu, tanba mós ita hotu hatene katak 2029 ita sei sai mós uma-na'in ba Simeira ASEAN nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.